Vibe song norok sikango ani video clip nukana chikunsa video clip rimani so abron tui tini kok salainai norok abron nugui baksa borok saiman kana ke baksa borok ke saimai phanongui mano asuk borok kubang khlaioi tini bo jaga andolon khlai tonglaika abo bo haste ni abo baksa borok saiman kana haike baksa borok saimai khona abon tui ang sanai norok je bwsango chikonsa video clip nukmani abo angke Assam hasteni Assam hasteni jin tipasa rok jara ST tongnai rok borok bo same no chini Tripura haike separate state wngya khaba alada rajyo borok bo sanui tini o borok kubang khlaioi lama chake khlai tini o borok choba khlainani bagui nokhorka separate state sannani bagui tini o ang tamni bagui o Assam hasteni kok sana nangka hingke vibe song abro nugui chung surungna nango ang kok se tini sanayo Assam hasteo jara chini tipasa ST tongnai rok jara ST tongnai rok aroni Assam hasteni borok naidi tini o separate state ni bagui busuk unity busuk thansa khlaioi tini borok lama o andolon khainani haikeba chobak khlainani boi tini borok nokhorka busuk borok kubang khlaioi phiaba chini Tripura hasteo hingke jokhon tei chung kaisa Tripura land phanungkha Greater Tripura land phanungkha chung khorang tisawoi chung chobao nokhorka hingke bo Tripura motha khorang tisapu IPFT khorang tisapu nui kubuni party ni borok rok kebo thangya tar mane khe nukjago je Tripura haste khe tabukbo thansa koriko tabukbo ang o jaga politics khai tongo ang oro politics khai tongo hnoi tini okai joto politics khajagoi o dophani boi andolon khlaitani okai kebo thangmaya phiaba dino tini o Assam haste nukhana norok busuk borok kubang khlaioi tini o thansa khlaioi borok chobao nokhorka same abo haikeno chini Tripura bo thansa khlaioi ang lidani kok saya lidani badi phano jara jonsaধারণ rok nung je saban pate khlaidi je sajagman himoi tongdi piaba nung jodino dophani boi nung chobao nokhorka hingke joto no nokhorka hingke tini o Assam haste haike chungbo borok kubang khlaioi chini khorang chungje chirikmani khorang separate state ni bagui khorang Delhi o sawaikamu phiaba chung Tripura sarok hingke Tripura hani Tripura sarok hingke tabukbo thansa wngmaiya example tabo ang no sawano IPFT ni simi joten Tripura land khorang tisaka hingke kebo ni party ni borok thanglak Tripura motha ni simi jotino Greater Tripura land tini khorang tisaka andolon khlaika chobao nokhorka jaga o kun party borok kebo thanglak ang sanamukhe mankha obosi je kono politics ni hoite phano dophani bagui tini o jodino dophani boi jodin jin choba khlai hingke jaga o joto thansa khlaioi thangna nango ang hingya je nung Tripura motha ni simi choba khlai hingke Tripura motha ni simi o choba khorang tisaka hingke nung Tripura motha habdini ang asaya ba IPFT ni simi jodino khorang tisajak hingke nung aro thangoi IPFT nung habna nangnai join khainangnai ang kok saya ang samani khe je kono politics ni hoite phano chini dophani boi khorang tisajak hingke jaga o nung SA Tripura sangui nung jaga o support khlaidi himan koksi SA Tripura sangui nung aro support khlaidi chobao nung thansa wngdi nung party je jaban khai tongdi phiaba dophani boi nung jodino je kono jaban khorang tisana hingke nung SA Tripura sangui nung khorang tisadi hinkhe se chung thansa khlaioi chini Tripura sani manthaino chung sanna nangnai haike se chini khorang Delhi o khnanai kok se tini sana naio o video ni bisingtui khe o video ni bisingtui o chikonsa clip ang rimani bwskango Assam hasteni bahai borok choba khlai tong abono chung surungna nango kok se ang tini sanaio so jotono hambai Tripura sayak lokthuk।